Ja, tikilluaritsi. Maannakkut sapinngisamik kalaallisut ingerlatsissavarput, PLCU minteri pillugu, nassuiaaneq. Piffissami tulliuttumi, tusarfigisassat immaqa ilinnut taagusinnaavoq pingaartumik kryptosilarsuarmut annerusumik isersimanngikkaanni apeqqutissarpassuit assigiinngitsut saqqummersinnaammata. Siunnersuutigissavara pappilissamik allaffissamillu piareersimaatigiumaartutit. Piffissalli ingerlanerani immiussineq naammasseriarpat chatsimut allareersinnaavutit maannakkut apeqqutissaqaruit arlaannilluunniit allassinnaavutit. Taamaattumik tusarfigisassat assigiinngitsut neriuppunga ammasumik tigujumaaritit piffissaq tulliuttoq tusarnaagassat assigiinngitsualuppassuummata 20 minutsit missaat immiussineq ingerlanneqarumaarpoq. Taanna naammasseriarpat apeqqutit assigiinngitsut piffissamilu tulliuttumi allannguisinnaanermut attuumassuteqartut suleriaaqqissinnaanernullu attuumassuteqartut sammiumaarpagut. Taamaattumik una eqqartugassarput iserfigilaariartigu. Siullermilli eqqarsaatigissavara annerusumik una ilitsersuinerinnaavoq. Taamaattumik eqqaamasassatit tassa pingaarutillit tassaapput uanga aningaasaqarnikkut siunnersuinermut ataatsimilluunniit allagartaqannginnama. Taamaallaat maannakkumut ilisimarilersimasakka assigiinngitsut ingerlateqqiinnartussaapput uani saqqummiinermi. Pingaarnertullu kalaallisut ingerlatsineruvoq saqqummertartut amerlanerpaat tuluttut saqqummersinneqartarmata. Piffissaq tulliuttoq tusarfigisassaq tassaavoq digitalimik aningaasaqarnerup piffissami tulliuttumi tiguaartuinnarnera. Taamaalilluni nunarsuatsinni aningaasarpassuarni aningaasat ingerlaarneranni annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq peqataaffiginissaanut aamma periarfissaqarputit. Taamaattumik qaquguunissaa immaqa annerusumik apeqqutiginngikkaluarlugu tassa piffissami tulliuttumi qanittumi allannguineq annertoorujussuaq ingerlanneqartussaassaaq. Maannakkut suliffeqarfissuit anginerpaat nunarsuatsinniittut assersuutigiinnarlugu nunatsinni nalunngilluinnakkatta ilagisaat Samsungi kryptop silarsuanut aningaasanik nuussiarneq eqqarsaatigalugu tassunga ikaarsaarluni aallartinnikuuvoq. Nunat assigiinngitsut El Salvador aallartereernikuuvoq, Brasilia piareersarluni aallartereernikuuvoq. Aamma aningaasaqarneq kryptop silarsua annerusumik akueriartuaarlugu ingerlapput. Uagut Kalaallit Nunatsinni aamma piffissami tulliuttumi ilaatigummi Nuummi pisiniarfiit assigiinngitsut ataasiakkaat kryptonik akiliisinnaaneq atulereernikuuaat. Nunarsuarmilu nuimanerpaat ilaat aningaasaqarteqarnerpaallu ilagisaat Elon Musk nalunngilarput aamma kryptop silarsuanut qanittuararsuuvoq, taannaannaanngilaq aamma ataatsimoortut assigiinngitsut aningaasaliissuteqartartut assigiinngitsorpassuit kryptop silarsuanut qanittuararsuupput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq digitalimik aningaasaateqarneq tassalu qarasaasiaq atorlugu aningaasaateqarneq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik uagutsinnut sunniuteqartussaammat una aqqutigalugu peqataaffigisinnaavarput. Suliffeqarfik eqqartorneqartoq 2016 pilersinneqarpoq Schweizimi. Ukiut arfineq-aappassaat maannakkut ingerlareerluni pissutsit assigiinngitsut aqqusaareerlugit atuisullu 1,5 million sinneqalereersut nunarsuatsinnilu allaffeqarfiit sisamat pigineqalereersut peqataaffigisinnaavatit. Taakku saniatigut blockchain aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsut minnerpaamik 11-lik. Maannakkut 12-inik ingerlasoq peqataaffigisinnaavat. Taakkulu saniatigut ataatsimoorfiusoq communitymik taaneqartartoq uagut pisisartuusugut atuisuusugut siammarterisuusugullu. Ataatsimoorfik annertooq aatsaat taama pitsaatigisoq nunatsinninngaanneersoq aamma peqataaffigisinnaavarput. Suliffeqarfik pilersitsisuuvoq nunarsuarmi digitalip aningaasaqarnerata ingerlanerani nuimanerpaat qulit akornanniittoq Alex Reinhardt. Aningaasaqarnermi assigiinngitsorpassuarnik suliniuteqartarnermini tusaamaneqartupilussuuvoq. Assigiinngitsorpassuarnilu quppersakkani saqqummiisartutullu aggersarneqartuaannartarpoq. Maannakkumullu inuppassuit tuusintilikkuutaat arlalippassuit imminnut aningaasaqarnermut napatinnissaanut aqqutissiuusereernikuuai. 2022, tassa qaammatialunnguit matuma siornatigut, januaariminngaanniit oktober tikillugu aningaasat kaaviiaartinneqartut 1,1 milliard euro sinneqarput. Taakkulu qaammatini qulini siullerni ukioq 2022 aningaasat kaaviiaartinneqartuni 700 millionit uagutsinnut atuisuusunut agguagassanngorlugit tunniuteqqinneqarnikuupput. Anguniarneqartorlu piffissami tulliuttumi tassaavoq 1 milliard euro aningaasat kaaviiaartinneqartalerumaartut. Nammineq maannakkut naatsorsorsinnaavat atuisunut aningaasat uterteqqinneqartartussat 700 million sinnerlugit qaammatikkuutaartumik agguarneqartarnissaannut aamma peqataasinnaanngortarputit. Atuisutullu nalunaarsorsimasut piffissami tulliuttumi nunarsuatsinni 10 million angunissaa, tassa community annertusinissaa. peqataaffiginissaanut periarfissatsialassuuvoq. Tusarfigisassallu tassunga killinngilaq, assigiinngitsorpassuarnimmi nassataqarpoq. Nassatarisai pissuseqatigiit ataqatigiissittut tassalu økosystemimik taasinnaasarput. Nammineerluni blockchainimik pilersitsinermik ingerlataqareerpoq. Tassa imaappoq nammineerluni blockchainimik ingerlatsineq imatut isumaqarpoq: Blockchainit allat isumalluutiginngikkaluarlugit blockchainimik ingerlataqartuusoq. Tassa layer 1 blockchain. Taakku saniatigut debit cardimik peqarsinnaaneq aamma illit peqataaffigisinnaaqquttorpat. Mastercardillu akuerineqarfiit nunani assigiinngitsuni nunatsinni allaat una debit card atorneqarsinnaavoq. Assigiinngitsorpassuarni immerneqarsinnaavoq. Aningaasat tigussaasut ulluinnarni atorneqartartut dollari, euro, tuluit punniat, yeni, yuani. Taakku pingaarnertut isigalugit tassunga ikineqarsinnaapput atorneqarsinnaalluni. Taakkuinnaanngillat, aamma kryptop silarsuaani aningaasat pingaarnerpaat atorneqartut soorlu Bitcoini, Ethereumi, allallu allaat PLCU, PLCUX, PLCUC, uunga ikineqarsinnaapput, illillu taakkua aningaasat isertissimasat kryptogaluarpata nammineerlutit pisiniarfimmi ukariarlutit atorsinnaaquttorpatit. Taakku saniatigut e-commerce, tassalu PlatinDeal piffissami tulliuttumi aatsaat inerisaleruttortoq aallartereernikuusorlu aamma peqataaffigisinnaaquttorpat. Aamma Platin Hero, tassa ataatsimoorluni katersuiniaqatigiissinnaaneq, nunatsinni ilisimalluinnakkatta ilagivaat, kræfti akiorniarlugu Neriuffik ukiut tamaasa katersuiniartitsisarpoq. Unalu nunarsuaq tamakkerlugu crowdfundingimik taallugu aningaasaliissuteqarnikkut uagut aamma tapiissuteqarnitsigut piffissaq tulliuttoq tapiissuteqarsinnaarluta ukiup ataatsip ingerlanerani tapiissutigisavut tamaasa uterteqqissinnaanermut periarfissaq aallartileruttorpoq. Paarlaasseqatigiittarfik maannakkut inerisarluni ingerlallualeruttortoq. Tassa aningaasat nalinginnaasut aammalu kryptop paarlaattarnerani tunngassuteqartut PLCU nammineerluni pilersitaa piffissami tulliuttumi aallartivissortussaavoq. Maannakkut PLCU aammalu PLCUX, PLCUC-llu paarlaanneqarsinnaanerat tassani aallartereernikuuvoq. Piffissamilu tulliuttumi, qaammatini tulliuttuni, nunarsuatsinni angalasinnaanermut periarfissaq PLCU Travelimik taaguuteqartoq, taanna iserfissaq ataasiusoq 90% tikillugu sipaarfigisinnaasarput, piffissalli ingerlanerani akiliutigisatit tamaasa utertissinnaanermut periarfissaq aamma illit peqataaffigisinnaaqquttorpat. Tassuuna killinngilagut. Cashback programmeqarpugut. Cashback programmi maannakkut Dubaimi angerlarsimaffinnik attuumassuteqartoq, inuppassuarnit atorneqaleriartortoq, aamma nunarsuatsinni siammarneqartussaq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Angerlarsimaffiinnaanngillat, biiliusinnaapput, ulluinnarni nerinissamut attuumassuteqarsinnaasut cashback programmip iluani 100%-ia akiliutitta ukiup ataatsip ingerlanerani tamaat utertissinnaavarput. Ajunngitsumik tusarputit. Biilitaarsinnaavutit ukiup ataatsip ingerlanerani nalinga tamaat utertereerlugu. Maannakkullu iserfigisassarput PLCU inerisarlugu piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguinissaminut aqqutissatsialassuaq aamma illit peqataaffigisinnaasat tassalu minterineq. Minterineq tassaaginnarpoq nammineerluni uagut mobilerput atorlugu, oqarasuaa angallattagaq atorlugu, aningaasanik coinsinik nutaanik qaammatit tamaasa sanaartorsinnaavugut. Minterineq miningimut assersuunneqassappat miningi tassaaginnarpoq Bitcoini ullumikkut minerneqarsinnaavoq qarasaasiarpassuit assigiinngitsut atorlugit. Taakkulu Sarfamik atuisorujussuupput. Uagulli mobilerput atorlugu, appit marluk atorlugit periarfissaq una tamatta peqataaffigisinnaasarput qanorluunniit kryptop silarsuanut ilisimasagut annikitsigigaluarpata piffissami tulliuttumi coinsinik sanaartoqataasinnaaqquttorputit. PLCU mintingimik taaguuteqarpoq. Qaammatit tamaasa mobilit atorlugu coinsinik sanaartorsinnaanissamut periarfissaq aamma illit peqataaffigisinnaaqquttorpat. Piffissamilu tulliuttumi killiligaasumi sukkassuseq aalajangersimasoq qaffassissoq maannakkut peqataaffigisinnaasat assersuutitut taasinnaasarput ullumikkorpiaq 52%-iuvoq qaammatit tamaasa minterimut ikisavit utertittarnerat 52%. Bankimut ikisigaluaruit ukiumortumik 2%-iluunniit inorpaa. Uanili periarfissaq atorukku minterisinnaanermut akuersissummik peqaleruit 52%-i qaammammut ikisavit 52%-i uterteqattaarsinnaavoq ukiup ataatsip iluani. Imatut periuseqarpugut. Siullertut illit PLCUX-inik coinsinik pissarsinissat pingaaruteqarpoq. PLCUX-illu taakku pigisatit ukiup ataatsip ingerlanerani qeritittussaavatit, tassalu tuluttut taaguuteqartoq freeze. Qeritinnerani smart contracti pilersinneqartarpoq. Smart contractilu pilersinneqartoq tassaasarpoq illit blockchainillu akornassinni isumaqatigiissut smart contractimik taaneqartartoq. Sumilluunniit allamik akulerusimaffigineqanngitsoq illit kisivit peqataaffigisassat. Suliffeqarfimmik allamilluunniit akulerusimaffigineqanngilaq. Blockchaini illillu isumaqatigiissutersi smart contractinik taaguuteqartoq. Piffissami tulliuttumi PLCUX-inik sanaartorsinnaanerit aqqutissiuutissavit. Taamaaliussagukku minterisinnaanermut, tassalu sanaartorsinnaanermut akuersissummik pisinissat pingaaruteqarpoq. Taakkulu assigiinngitsunik akeqarput. Taannalu periuseq atoraanni ajoqutaasinnaasut iluaqutissartaalu qiviassagutsigit, PLCUX-ip nalinga ullumikkut aalaakkaasumik 100.000 dollarimut nalinga inissinneqarnikuuvoq. Taamaattumik annaasaqarsinnaaneq piffissami tulliuttumi minnerpaamik ukiut marlunni tulliuttuni PLCUX-ip nalinga 100.000 dollarimiittussaatillugu annikitsuararsuupput. Qaammatit tamaasa aningaasanik sanaartortit pisussaagavit taamaattumik pissarsiassaq annertoorujussuusinnaavoq. Pingaartumik maannakkut 15-iata tungaanut 52 procentimiinnaq atorluagassatsialassuuvoq. Taakkulu aningaasat sanaartukkat periarfissaqarput compounderlugit. Tassalu sanaartukkat nammineerlugit PLCU minterimut ikeqqillugit. Ikeqqikkukkillu aningaasat sanaartukkatit amerliartuinnavittussaat piffissap ingerlanerani. Unalu periuseq atoraanni maannakkullu piffissami tulliuttumi aalajangersimasumi immersinnaassaat qaffasinnerpaaffiani marloriaataanerani qaammatit pingasut ingerlanerinnaani PLCU minterimut akuersissummik pisinermi ikisallu qaammatit pingasut ingerlanerinnaani taakku tamarmik utertinneqarsinnaapput. Pisariaqartitat marluinnaapput. Androideqaruit, iPhoneqaruilluunniit. Taakkua tamarmik appit akeqanngitsumik aaneqarsinnaapput, misilittarusaarsinnaapput piffissami tulliuttumi. Taakkulu taaguuteqarput siulleq Ultima Wallet, tassaaginnarpoq digitalimik aningaasivik, mobilitsinni aningaasiveqarpugut, tassanngaanniillu aningaasat nammineq pigisagut, PLCU-uppata, PLCUX-iuppata, PLCUC-uppata. Namminerlu atortarpagut nassiutissanerlugit imaluunniit uninngaterusaassanerlugit minterimulluunniit ikissanerlugit. Aappaa Ultima Farm. Minterissagutta farmi pisariaqarluinnartuuvoq. Tassalu naatitsivittut taaneqarsinnaasoq. Qaammatit tamaasa sanaartornermi atorfissaqartitarput. Aalajangersimasumik qaffasissusilimmik immersinnaanera piffissami tulliuttumi tusarfigisussaammarpat. Immersinnaassusaa apeqqutaalluni. Illillu nammineq ikisassatit apeqqutaallutit minterutit assigiinngitsunik akeqartinneqarput. Minnerpaaq 110 euroqarpoq, tassalu 800 kroner sinnilaannguarlugu akeqarpoq. Qaffasinnerpaarlu 550.000 euromik akeqarluni. Illit apeqqutaaginnarpoq piffissami tulliuttumi qanoq annertutigisumik PLCUX-inik sanaartorusunnerusutit. Minnerpaaminngaanniit aallartikkuit qaffatsikkiartuaarsinnaavat. Tassami PLCUX minterit max loadia, tassalu immersinnaassusaa ulikkaarpat immersinnaanera tassunga unittarpoq. Immeqqissappat qaffaasumik pisisinnaavutit. Nammineq aalajangigassarivat qanoq aningaasat annertutigisut aallarniutitut atorusunnerlugit. Ulikkaarlugu immerusunnerlugu, ilaannakorlugu immerusunnerlugu. Immerukkumi piffissami tulliuttumi ikisavit 52 procentia qaammatit tamaasa utertittartussaavat. Nuannequtaalu uaniippoq. Basic Minter, 1100 eurollu pisiarigaanni akeqanngitsumik saniatigut debit cardi pissarsiarineqarsinnaavoq. Debit card nammineerluni immikkut pisiarineqaruni 1100 euromik akeqarpoq. Imaappoq Basic Minteri pisiarigukku 1100 euromik akiliguit periarfissaqarputit toqqassallugu akeqanngitsumik PLCU debit cardi. Taamaalillutit sipaarsinnaasat 1100 euromik killereerpoq. Piffissamilu tulliuttumi taassuma aktiveernissaanut periarfissat assigiinngitsut ilitsersuunneqartut ingerlanneqarumaarput. Taamaattumik aallartikkuit imminiiginnarneqarnavianngilatit. Max Loadi immersinnaassusaa annertunerutillugu qaammatit tamaasa PLCUX-inik sanaartornerit annertunerusussaavoq. Qeritissinnaasatit annertunerusussaapput sanaartukkatillu annertusisinnaasatit. Ikeqqeqattaarnerani annertoorujussuanngorteriartorsinnaapput piffissap ingerlanerani. Aatsaannguarlu oqaatigereerparput aningaasartuutigisat tamaasa ataatsimut isigalugit qaammatit pingasut ingerlanerinnaanni tamarmik utertinneqarsinnaapput, qaammatillu qulingiluat sinneruttut sinneqartoornermi ukiorlu ataaseq qeritissimasat assersuutigiinnarlugu 1000 euro qeritissimagukku, ullumikkut aallartikkukku 1000 euro qeritillugu, Basic Minteri pigisimagukku, imaluunniit Starteri pigisimagukku, Ukioq ataaseq qaangiuppat qeritissimasat taakku aningaasat tamaasa uterteqqissavatit. Tassa aatsinneqartarput nammineq pigisat uterteqqinneqartut. Atukkiunneqartarput blockchainimut atukkiuttarpugut aningaasat pigisugut. Atukkiunnerani procentinik pissarsisarpugut maannakkullu 52%-imik taanna inissisimalluni. Bankip silarsuaani nalinginnaasumik sumiluunniit taanna takunavianngilaq. Blockchain aqqutigalugu smart contractinik pilersitsinikkut periarfissaq una aamma illit peqataaffigisinnaavat. Iliuusissat annertunngillat. Siullertut iliuusissarivat inumminngaanniit linkimik nassinneqarnissat taannalu aqqutigalugu imminut atuisussatut nalunaarsornissat. Ajornanngitsuararsuuvoq, akeqanngilaq kinaluunniit akeqanngitsumik aallartissinnaavoq. Taamaallaat minterimi pisineq akeqarpoq, aningaasallu ikisassat taassuma iluani ikinissaat piffissami tulliuttumi suliariinnartussaavoq. Minterisinnaanermut akuersissut pisiarigukku ultimafarm.com-imi akit assigiinngitsut aatsaannguaq nuisinneqartut Max Loadillu sumut killinnersut piffissamilu tulliuttumi sukkassutit assigiinngitsut ullut 15-ikkaarlugit appariartortut aamma malinnaaffigisinnaavat tassuunakkut. Pingajuattut appit aatsaannguaq taakku eqqartukkagut, walletsilu farmilu taakkua aasussaassavatit. iPhone-eqaruit nalunngilat sumi aasussaallugit, imaluunniit Androiderimi atuisuuguit aamma taakkua nalunngilat sumi aasussaallugit. Tassungaannaq killinnavianngilaq. PLCU silarsua annertoorujussuusoq maannakkut tusarfigissavat. Aatsaannguaq eqqaatsiarparput cashback programmeqarpoq. Aningaasat ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutigisimasatit angerlarsimaffimmut, biilinut allanulluunniit takorloorsinnaasarnut cashback programmi atorlugu tamaavisa ukiup ataatsip ingerlanerani uterteqqissinnaavatit. Debit card eqqaatsiarneqarpoq. Angalasinnaanermut periarfissaq eqqaaneqareerpoq. Taakku saniatigut aningaasarsiornerup silarsuaani ilitsersuunneqarneq, kalaallisut tuluttut ingerlanneqartartunut taakkua ilinnut akeqanngitsumik piffissami tulliuttumi neqeroorutigineqartartussaapput. Aamma coacherneqarsinnaaneq, tassalu ilitsersorneqartuarneq inuttut ineriartornissamik aqutsisutullu imatut ingerlatsissagaanni ineriartortuaannarnissamik periarfissaq tuluttut kalaallisut aamma ingerlanneqartartussaq aamma peqataaffigilerumaarpat. Taakku saniatigut ataatsimoorfiusoq pisisartutut atuisutut ataatsimoorfipput aatsaat taama pisortamik ammatigisumik CEO, tassalu pisortaanermi aatsaat taama ammatigisumik nuummatigisumillu malinnaaffeqarusukkuit una periarfissatsialassuuvoq. Maannakkut tusarfigisatit piffissami tulliuttumi eqqarsaatigeqqissaassavat ilinnut qanoq iluaqutaasinnaatigiva. Takorluuisimaguit piffissami tulliuttumi aningaasanik katersissallutit, angerlarsimaffittaarnissamut, umiatsiartaarnissamut, biilitaarnissamut, angalanissamulluunniit. Qaammatit tamaasa 52% utertissinnaagukku nammineq piffissami tulliuttumi naatsorsuinissat pingaaruteqarluinnartuuvoq. Nammineq aalajangertussaavat, eqqaamaannassavat una saqqummiineq tassaaginnarpoq nammineerluni ilisimalersimasat aqqutigalugit ingerlatitseqqinneq. Ilitsersuinertut imaluunniit allatigut isiginiarneqassappat illit nammineerlutit aalajangertussaavat. Sunaluunniit peqataaffigisassat illit iterna tikillugu misissortussaavat. Uannut iluaqutissartaqarpa, iluaqutissartaqanngippat illikartiinnariarlugu tulliani ingerlaqqinnarumaarputit. Neriuppugulli piffissami tulliuttumi Kalaallit Nunatsinni PLC Ultimami ingerlatsisugut amerliartuleruttornitsinni aamma illit peqataasinnaakutsoortutit. Nunatsinni ingerlatsisut maannakkut amerlanngilagut. Nunarsuatsinnili nuimasumik inississagutta ataatsimoorluni ingerlatsisinnaaneq piffissami tulliuttumi suliarisussaassavarput. Piffissami tulliuttumi, piffissaq ullut tulliuttut ingerlaneranni, qanimut suleqatissakka inississorneranni, neriuppunga taanna sioqqullugu aallartissinnaaguit eqqarsaatigilluarumaarit. Annertuumik qanimullu suleqateqarluni ineriartorusaarnissaq piffissami tulliuttumi ingerlannissaa soqutigigukku PLC Ultimami ingerlatsisuusugut peqatigitsigut. Suleqatigilernissaq qilanaariartorparput. Apeqqutissaqarussi allatigulluunniit uunga immiussinermut siammaasoq imaluunniit aggersaasoq saaffigiuk qanoq illit piffissami tulliuttumi aallartissinnaanerit eqqartorlugu. Pingaarnertullu inississavarsi suna siunertaralugu uani aallartikkusuppit. Aningaasarsiorusuppiit suliffippit saniatigut, aalisartuugavit saniatigut aningaasarsiorusupputit, sunaasinnaavorluunniit eqqartueqatigiigitsi ilissimi marluullusi. Pingasuullusi sisamaallusi arlaliullusiluunniit eqqartugassaraarsi. Qujanarlu malinnaagavit.